batu gurame bos, kurang dipais. Pelan belum pas tadi. ya. Wah, minta jatah. Minta jatah. Mancing sono bosku. Dapat gurame. Kurang tarik. Ya, Jauhkan, dia jauh. Tuh. hampir nampak. Surau pareot ini mah diserut nih bosku, cuman lah gila. Ini uyahan Siro. Daunnya dilempeh lah bosku, dilempeh biar enggak kaku. Alhamdulillah, dilapis-lapis ya bosku biar nggak tutung ya. Bumbu naik
tipu. Kurang gede. Mau cai jis Cai karena penyutis dia itu dikepet-kepet. Kita kan etawe ketang ya bener ya sautik bae gayung. Nah tutung yun daunnya. Gitu doang. Yan aku dikepretan ya bosku. Nah daunnya tutung. Itu gosong. Ngopi bosku, aduh sambil nunggu mateng. Ada ayam darinya. Ya, masak sungit balikin kepet deh. Tadi kehujanan bosku, jadi langsung makan di dalam aja bosku. Tuh. Mantap bosku. Hujan-hujan. Iya, mau menang di mata lo. Dharma. Bisa kali. Tak. Cepet banget. Pais, Pak. Belum. Yuk bosku. Ayo buka. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan tuh. Sama kira sambal beladag. Dan apa? Aslina. Air kenal. Air kenal. Gue udah pas. Kemari ya. Nama piring. Hujan banget. Lalapnya gitu.
Bilang. Mau piring. Piring. Lu kencang. Main sama piring. Asik kenal. Masih aja sih. Tuh, nah, dina itu. Tadi na rak piring. Oh. Menang nusuk yuk, menang. Nusuk. Mari. Ke kamar yuk. Oleh. Nah, bisa menang. Iya, itu kan. Benar. Mantapnya, baiknya. Kasak nih. Baiknya. Ya, kan. Jadi, Ini lagi mantap deh, gajinya. mana bukti tadi? Mantap tarik kanan aku. Ngangon heula. Itu langsung diangkat. Hari kerja rumah juga jaya. Gak apa. Beda lah rasanya. Nah, jajah ada 5 kilo. Emangnya. Aku juga coba lagi nih. Sok bongkar lah. Kumisan. Berapa? Bongkar. Oh, mantap aku. Iya, belinya di mana ya? Dengan HP Itu di daerah mana? di tadi Semarang. Musuh, ya. Bosku beli capit belut tuh di Semarang ya asik dia menjauh tuh ya amat. Siap lah, kayak lah cobaan. Masuk sisa. Belum tahu lu. Wah ya, hujanan ya. Iya bisa. Oh. Tadi kegeroannya Enggak mau kemana? tukang deh itu. Enggak mau senang. Oh di tukang, kemarin dia main. Adi suka teh musuh kan. Oke, terima kasih bosku. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.